Туризмы федералон агентады разамонӕг Дыгъуызты Зӕринӕ кусӕг балцы ссыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Фыццаджыдӕр фембӕлд республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлоимӕ. Ныхас кодтой регионы туризмы райрӕзтыл. Ӕркастысты республикӕйы проекттӕ ӕххӕст кӕныны фарстатӕм дӕр. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, национ ног проект «Туризм и индустрия гостеприимства»-йыл ахӕсдзӕн 2024 азмӕ. Йӕ райрӕзтӕн федералон бюджетӕй рахай кӕндзысты 199 миллиард сомы. Уӕрӕсейы туризмы агентады разамонӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ис рӕсугъд ӕрдз, хъӕздыг культурӕ ӕмӕ истори. Уымӕ гӕсгӕ республикӕйы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис туризмы рӕзтӕн. В первую очередь это туристическая инфраструктура. Вы, наверное, видите, что здесь очень не хватает качественных современных гостиниц. И мы уже с этого года выдаем дешевые длинные кредиты для инвесторов, которые готовы такие новые современные качественные гостиницы строить. Также мы готовы будем за счет мероприятий нацпроекта поддержать малый и средний бизнес на развитие туристической инфраструктуры. Это модульные гостиницы, кемпинги, автокемпинги и все, что нужно для качественного и безопасного отдыха на природе. Потом обустройство маршрутов, а также их адаптация под запросы современного туриста. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у Цӕгат Ирыстонмӕ туристты ӕргом раздахын, ахсджиаг у маршруттыл бакусын дӕр, экскурси амонджыты профессионалон ӕмвӕзадыл бацӕттӕ кӕнын. Построить современную гостиницу – это не сама цель. Эта гостиница должна быть там, где она именно нужна. Второе. Оборудовать сами маршрут обыкновенными бытовыми условиями, да, вот, это нужно. Дальше. Мы же сегодня говорим и не только о том, что просто проехать или пройтись. Мы же говорим об истории и культуре нашей Осетии, которая тоже является привлекательной. Да, обычаи, традиции, да, кухня. Ну, а кроме этого, конечно, еще точки притяжения, которые должны быть. Это современные горно-лыжные курорты, к примеру, как мы Мисон будем строить, Алания парк. Да? Дальше, кроме этого, у нас очень много, кроме достопримечательностей, у нас очень много природных ресурсов.